Good morning and welcome to Talk of the Town อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ Talk of the Town ที่จะนำความรู้ภาษาอังกฤษพร้อมกับความสนุกสนานมามอบท่านผู้ชมนะครับผมแอนดรูว์บิกส์ครับ and a very special good morning to all our viewers in Gangkhoi in that beautiful central province of Saratburri.Today is the 5th of August, and on this day in 1914, the world's first set of traffic lights was installed. The lights were at an intersection in the American city of Cleveland, Ohio. In 1963, the USA, Britain, and the Soviet Union signed a treaty banning nuclear tests in the atmosphere, in space, and underwater.The women's marathon was included in the Olympic Games for the first time in Los Angeles in 1984, and it was won by an American. John Merrick, better known as the Elephant Man, was born on this day in 1860. Merrick's life was turned into a film in 1980, and it was in 1962 that movie sex symbol Marilyn Monroe was found dead.From an overdose of sleeping pills. She was 36 years old. And now let's cross to see what's happening with the international news. Here he is, Stuart. Good morning and welcome to the international news for another week. Let's start this week's news here in Thailand.where more than 30 spectacular wax sculptures were recently paraded in the annual Candle Festival in Udon Ratchathani. The giant floats full of intricately carved creatures delighted the thousands of local and foreign spectators. Before the parade, artists spent weeks chipping and carving away at the huge blocks of wax, and this year, artists from around the world were invited to join the fun. For most of the foreign artists,It was the first time they had worked in wax. The floats featured huge candles with traditional designs surrounded by all sorts of monsters and mythical creatures. The first candle floats were created in 1927, and they tie in with the tradition of Buddhist Lent. And to the United Arab Emirates, where a new wildlife reserve is trying to prevent the disappearance of many animals native to the desert.More than 100,000 years ago, elephants, lions and rhinos roamed the area before climate changes made them extinct and turned the Arabian Peninsula into an arid desert. The government-sponsored reserve is home to the largest collection of animals and birds in the area. Many of the 45 species in the reserve are almost extinct, including the Arabian leopard, which is one of the rarest animals in the world.Also in the reserve are lizards, snakes, gazelles, foxes, and the rock hyrax, which looks like a cross between a rabbit and a beaver, but is actually a distant relative of the elephant. That's all the international news for this morning. For now, let's go back to Andrew. A mixture of a rabbit, a beaver, and an elephant? I'd like one of those in my backyard. Movie Talk.is sponsored by CVD. CVD's new video release this week is the animated movie Bang Bon. In this movie, you will hear ฝากไว้ก่อนเถอะ How would you say ฝากไว้ก่อนเถอะ in English? A. I'll keep your back. B. I'll get you back. C. Keep your mouth. Or D. Keep in mind.The correct answer is coming up after this. If you ฝากไว้ก่อนเถอะ you vow to get someone back. For example, he promised to get the bully back after he was punched. เขาสัญญาว่าเขาจะเล่นงานอันธพาลคนนั้นคืนหลังจากที่โดนชก Movie
and the animated movie Pang Pon from CVD is out now. สถานการณ์ของ Color Your English วันนี้ถ้าท่านผู้ชมจะบอกกับใครสักคนว่าจะไปสายหน่อยท่านผู้ชมจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้กี่วิธีมาฟัง Stuart ครับ I'm going to be late. I'm going to be late หมายถึงผมจะไปสายคำว่า late เป็น adjective นะครับหมายถึงสายหรือช้าครับตัวอย่างที่สองครับ I'll be late. I'll be late ประโยคนี้แปลไม่ต่างจากประโยคแรกนะครับคือผมจะไปช้าหน่อยนะตัวอย่างต่อไปครับ I'll be a little late. I'll be a little late หมายถึงผมจะไปสายหน่อยนะมีอีกไหมครับ Stuart I'm running a bit late. I'm running a bit late ประโยคนี้แปลไม่ต่างจากประโยคที่แล้วนะครับหมายถึงผมคงจะไปสายสักหน่อยนะสุดท้ายแล้วครับ I'm running late. I'm running late แปลได้ว่าผมคงจะไปสายนะคราวนี้มาซ้ำทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งครับ I'm going to be late I'll be late I'll be a little late I'm running a bit late และ I'm running late วันนี้มาออกเสียงคำว่า advice ที่แปลเป็นไทยว่าคำแนะนำฟัง Stuart ออกเสียงกันก่อนนะครับ Advice. She asked her friend for some advice. ครับออกเสียงว่า advice เสียงสุดท้ายนะครับคือ s นะครับ advice ไม่ใช่ add ไว้ครับพูดตามผมก็ได้ครับ advice advice ซ้ำตัวอย่างครับ Stuart She asked her friend for some advice. Q&A is sponsored by the Berlitz Language Schools. สวัสดีครับคุณแอมจากจังหวัดชัยภูมิซึ่งส่งอีเมลมาอธิบายว่าตอนนี้เพื่อนบ้านของเธอเป็นชาวต่างชาติคุณแอมอยากจะถามเขาว่าสินค้าที่ขึ้นชื่อของประเทศเขาคืออะไรและสถานที่ที่น่าสนใจของประเทศเขาคืออะไรโอ้โหง่ายมากนะครับสำหรับคำถามแรก What is your country famous for ประเทศของคุณมีชื่อเสียงทางด้านไหนหรือ What food is your country famous for อาหารประเภทไหนที่ขึ้นชื่อของประเทศคุณหรือ What products is your country famous for ซึ่งเป็นการถามถึงสินค้าที่ขึ้นชื่อส่วนคำถามที่สองนะครับ What are some tourist attractions in your country ประเทศคุณมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง Tourist attraction หมายถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ Does anything ever really make you sick? For me it does, but let's not talk about that. Let's find out what to make you sick means in English with our idiom of the day. It makes me sick the way some people take advantage of others. It makes me sick too. When something makes you sick, it means it annoys or upsets you. The staff was sick of the accountant making mistakes with their salary. The accountant was sick of using the old computer program and asked the boss to buy a new one. The boss was sick of his accountant asking for a new computer. It just makes me sick to think that someone could hurt another person. Now, what's your problem today? I'm sick of this medicine you gave me. What? Give me a look.
อาการแบบนี้สงสัยจะกินยาผิดกันทั้งคู่นะครับ to make one sick เป็นสำนวนนะครับหมายถึงทำให้รำคาญทำให้อารมณ์เสียก่อนจะจากกันมาฟังสุภาษิตภาษาอังกฤษปิดท้ายด้วยนะครับ do not cast your pearls before swine แปลได้ว่าอย่าโยนไข่มุกให้กับสุกรตรงกับสำนวนไทยที่ว่าอย่ายื่นแก้วให้วานอนขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราน่าเสียดายจริงๆนะครับเวลาหมดแล้ว Have a nice day See you tomorrow สวัสดีครับ